Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali dengan Kang Harjando Sidoarjo. Saat ini saya sedang mengikuti lomba mancing ikan lele di kolam pancing Mandala Fishing Dingin Bendo Taman Sidoarjo. Selamat mengikuti Kang Harjando Sidoarjo.
sekian dulu perjumpaan dengan saya Kang Har Channel Sidoarjo. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat.